Lia hirak ne'e hato'o husi Amu Roberto Cosset SVD iha nia omilia bainhira selebra misa agradesimentu tinan rua akontese inundasaun iha loron 4 fulan Abríl tinan 2021 iha Tasi Tolu. Amu Roberto hateten, maske ho dezafiu oioin, maibé Kay Rala Xanana Gusmão nia naran sei la lakon husi ema nia fuan, tanba sempre tau matan ba nia povu. Ohin, 4 Abril 2023. Tinan rua liubá, ita hotu sai sasin kona-ba servisu ida ne'ebé todan. Maske udan, maske manas, kalan ka loron, katuas sempre iha hamutuk ho ita, hamutuk ho populasaun, liu hamutuk ho sarani. Primeira leitura ohin loron hakerek ho di'ak. Imi rona ha'u bá. Povu sira husi dook sei tilun didi'ak. Na'i bolu ha'u, molok ha'u moris. Nia temi ha'u-nia naran bainhira ha'u sei ha'u-nia inan nia knotak. Nia halo ha'u-nia nanál sai nu'udar surik roat. Hama'an ha'u ho ninia futar liman. Nia tau ha'u iha rama fatin. Nia dehan mai ha'u, Timor, ó ha'u-nia atan, husi ó ha'u sei hatudu ha'u-nia kbiit. Maromak hatudu ninia kbiit. Maslidun, Tasi Tolu, Benakonu. Ema barak mak dehan, ai, avó, maun-boot, hakole nande. Ita hemu be hotu ja. Nia firme ho ninia desizaun. Maske ema ko'alia dehan labele, labele, labele. Nia dehan, hodi Maromak nia tulun, ha'u bele. Ba ema, buat ba ema, labele. Ba Maromak, buat hotu bele. Misa ne'e prezide husi Amu João Roque SDB, hamutuk ho Amu Roberto Cosset SVD, ne'ebé líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão mós partisipa hamutuk ho sarani Tasi Tolu. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.